twf. Ledled y ddinas hon. Fei planwyd yn goed bythwyr fei gobeithion. Y gyntaf ar fryn uwch law afon taf, a breichiau chanhennau yn gwneud ei gorau estyn ymhell. Holltodd hedyn honno, a thyfiwr newydd ger llawn melyn Gruffydd. Lluosodd a hedodd hadau i bobman wedyn. Blir arloeswyr wrthi yn meithrin, paratoi'r tir, gan goncro concrid go galed yn aml. Ond bellach, mae henwau fel hwy angerdd, Ynghoed y gof, hywer, ro eirog, Tregana, ymhen cael. pwll coch, Y berllan dig a glan morfa. allan i'r creigiau a gwaelod y garth. Mae nhw'n dal i dyfu ym mhob parth, yn goed bythwyr ein gobeithio ni nawr. Ac ym Mhlas Mawr a Glan Taf, mae hafiaeth yn medu nodau newydd i'r heniaeth. A ninnau, beth amdano ni? Yn sŵn can ifanc y coed. Yn araf, mae gair yn troi'n eiriau, a'r geiriau'n frawddegau, a hithau'n tyfu ar ein tafodau.